Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, дьэ бүгүн биһиги Покровскайга олорор Уус Алдан өнөрүттэн төрүттээх Семен Черноградскай диэн норуот маастарыгар кэллибит. Көрбүкүт курдук кини туоһунан дьарыктанар, ол курдук туос иһиттэри тигэн таһаарар. Дьэрэ Семен Степанович, здорово. Дьэ үрдээх сыралаах үлэ була бу туос. Туос үлэтэ дьэ сыралаах. Бастаан оттон туоскун булухунааны буолар. Бастаан туос хастааны буолар. Бастакы хастаан дьэ туохха буолар. Бэс ыйын 15-иттэн от ыйын 15-игэр дылы. Ол онно Ол тоҕо ол кэмҥэ хайылларый? Кытаанах туу туос или хайдах? Туос ол кэмҥэ саамай кэлэри үчүгэй кэмэ. Уонна били основной бу туттар бу түгэҕэр корпуһугар иҥин барар бу саһархай буолар. Онтон күһүн хастааһын буолар. Күһүҥҥү туос маннык кытархай буолар. Бу туос күһүнүн туохтааһын. Уларытан биэрэр буоллаххына. Уларытан биэрэр уонна бу иһит чапчааныгар иҥин барар киэргэллэр. Онтон дьэ туоскун буллун көрдүн аны холобур туосчук киһи көрөн билэрэ буолуо да бу барар барба мээнэ киһи билбэт буолар оннук мээнэ киһи туоһу хас тири билбэт тоҕо диэтэргин ол хатыҥтан примерно 100 хатыҥтан биир эрэ хатыҥ туос иһиккэ барар сөп онтон атына ол барыта мутук барбат. Аны хастаан ыларын эмиэ туспа ньымалаах була да? Ол туос хастыгар били тугугар дылы эрэ маһыгар дылы хайа арыйбакка били кэмэлдьи диэн маннык хатыҥы өлөрбөх курдук хатыҥы өлөрбөх курдук маннык хахтаах буолар. Ол оннукатыгар дылы батыр баттаан ровно били анна баттыыргар тыаһыыр биллэр ол онно онуоха бу хастаан бараҥҥын дэ Ону оттон эмиэ дьарыктанар киһи билэр баа. Ол туоскун хатараҕын дуу эбэтэр хайдах? Туоһу маннык саанан суулаан ууруллар сөп. Холобура маннык просто быраҕан кээстэххинэ маннык өссө олох онуттук эриллаалын сөп. Бу холобура быйылгы туос күһүҥҥү туос буолан дьэ наһаа эриллибэт. Оннук оччоҕуна маннык сааны тохтон баран саанан суулаан баран ууран кэбиһэҕин. Ууран кэбиһэҕин. Онно төһө буолан баран иһиккин аҕан дуу эбэтэр сүлэн аҕалан баран сразу хайыхха тутатына. Эбэтэр кырды кытыара түһүөхтээххин дуу хайыхта или туунан эрэ хотоҕун Отон туоһу хаһан баҕарар хастаан да баран тута тикпитинэн барыаххын сөп. Уонна бу били сайын уураргар оҥочоххо уураҕын эбэтэр сөрүүн сиргэ. Күлүк сиргэ. Отон оннук күҥҥэ бырахпаккын күҥҥэ бырахтын били адьаһан хатан хаалар. Алата кыратык сииктээх сииктээх оҕус сиргэ. Дьэ онтон туоскун размерын быһан аҕалыым да. Оттон кээмэйдээн быһаҕын ыаҕайаҕа холобура былыргылар маннык иһити холобура сороҕор маннык биир эрэ сииктииллэр эбит. Сиик диэн да? Сииктэнэр бу. Бу биир сииктэ? Бу икки иһит, икки өттүгэр сииктээх. Холобура икки туоһу холбооһун курдук буоллаҕа дии. Онтон былыргылар биирдэ сииктииллэр, тоҕо диэтэргин кинилэргэ иһиттэрэ тэстибэтин эрэ диэн курдук тиги сатыыллар. Онтон практичнай буолар кинилэр. Уонна били туохтарын эмиэ талахтарын маннык суон гыналлар. Ото билигин була туох биэҕэ үсүрүннээн били сувенирнай курдук буолаа дии. Билигин сүрүннээн отон көстүүтэ үчүгэй буоллун диэн. Вот аҕыйах киһи туттара буолуо да. Арыы гинэ кутара буолуо дии. Арыы иһитэ тохтууллар. Арыы иһитигэр. Аны быан хатыыта бар бу, а? Бу быа барыта. Бу барыта эмиэ де туох. Эн быаҕын иин бэйэҥ хатаҕын да бартын? Барытын станоктаммаппын, толукпар хатабын наар. Ол аата иди барта илиидүөтэ буолла? Барта илиидүөтэ. Аны холобура кыл кыл арыы кутурук кытаанах буолар. Онтон бу сиэл буоллаҕына сымнаҕас буолар сөп. Бу сиэлинэн бу иһит түгэҕин ойоҕоһун тигэллэр. Кылынан Кылынан бу талахтарын. Оһуордаан. Аны маннык оһуор бу тигэр ньыма дуу эбэтэр оһуор дуу? Бу бу тигэр ньыма да оһуор диэххэ сөп. Тоҕо диэтэргин бу илим хараҕа диэн сиик сиик арааһынай. Бу холобура иилэ тардыы диэн. Бу диэ. Бу бар да иилэ тардыы диэн. Иилэ тардыы диэн. Туоххун сиэлгин иин хантан булаҕаный? Кылгын? Сиэлбин иҥин оттон сылгыһыттартан ылабын. Кырыйан сиэллэрин кырыйтаран ылаҕын да? Уох кинилэр били забой кэмигэр Ээ, онтон ылабыт дии. Онтон ылабыт. Оттон холобур саҥа саҕалыыр киһи туохха үөрэниэн наада? Илиитэ күүстээх буолуон наада буолда, тарбахтар иҥиннэ. Эбэтэр хайдах дуу? Саҥа саҕалыыр киһи отон дьэ бу тигээһиҥҥэ өссө киһи үөрэннэҕинэ түргэн. Бу саамай эрэйдээҕэ бу кыл хатыыта. Оо, да. Кыл хатыыта. Ол аата ханна хайдах кыратык көрдөр эрэ хайдах холобурдаан бастаан дьэ ол кыып-кыра бу сиэллэр баалар буолаа дии. Бу 12-ттэн 10-12 бу кылбыт да арааһынай буолар сороҕо тии баттаан курдук синньигэ сороҕо суон онон били сыыппаратын уларытаҕын основном 12 14 штука буолар ону бу икки аҥа тутаҕын икки аҥа тутан бараҥҥын дьэ хатаҕын тобуккар сорохтор станогунан хаталлар маннык хатан баран били бэйэтэ били эриллэн маннык Ол ата уонча тугу сиэли ылан баран маннык эрийэҕин да? Маннык холобура 14 устуканы ылаҕын, сэттэлии штука оҥорон баран маннык хатаҕын курдук. Маннык эриллэн хаалар бэйэтэ. Ээ, маннык диэ. Сөп, сөп, сөп. Холобура. Онтон аҥаарын эмиэ оннук Онно бу уһун гынар буоллаххына били биирдии штуканан отон синньигэс кыл буолла иккилии штуканан эбэн иһэҕин. Баран иһэн. Уһун унньуктаах буолар эбит, а? Сыылаах, сылбалаах. Төһөр хатылларый? Холуу бу тугун? Бу холобура 2 метрени чаас саҥара хатаҕын. Үчүгэй кутурукка ол. Кутурукпут тараанайдаах намчы үчүгэй олох түргэнник хатыллар. Түргэнник хатыллар. Онтон арыы хотчукка били атыы ырыҥын кутуругу түбэстээнэ ол катаанах буолар. Онтон эн бэйэн тоҕо бу дьэ туос тигиитин талбыккыный дуу эбэтэр ким эрэ эйиэхэ бу дьарыгы иҥэрбитэ дуу? Миэхэ бу тугу туоһунан ийэм дьарыктанар этэ. Норуот маастара. Ол кини кырдьан баран оҕолорум буттан туохтаахтара эн эбиккин диэн сыһыаннаах эбиккин. Сразу били кыл хатарбар мин маннык үөрдэ хаппытым, ону күнү дьиибэргээбитим, туохха туос ииттигиэххин сөп эбит диэн үөрэппитэ. Үөрдэн киирэн барбыта. Ну, кырырдахыттан оннук Кырырдахпыттан бастаан туоҕунан тимиринэн иҥин уонан сылдьыбытым. Ытарха, илин кэбиһэр, иҥин оҥорор этим. Онтон ол онно дьэ кэнники туоһа ордук эбит диэн онно көспүтүм. Оннуттан бу туоһунан оҥоһуктарын холобур республикаҕа хантан булуохха эбит буолла? Республикаҕа мен холобура 200-тэн тахса үөрэнээччилээхпин. Онтон уонтан тахса норуот маастара бааллар. Онон син бэйэбэр кэннибэр хаалбытым элбэх, ону художественнай училищелар кэлэн үөрэнэллэр. Сайын. почти сайыннаһа кэлэн бу коронавирус кэмигэр тохтоотулар. Уонна оттон оҥоһуктарыҥ игин выставкаҕа тураллар булаадьы? Оҥоһуктарым выставка уонна музейдарга бааллар. Ярославскай уонна художественнай уонна улуус музейдарыгар бааллар. Холобур уонна атыыга эмиэ баар буолуохтаахтар да? Отон ол кэнники ыарыы туран иннээн таннаар үксүн атыыга тикэбин. Эн дьон истиһэн кэлэрдүү үлэханнара атыылыыр хирдээххин дуу? Оо, отон мин улахан маастар бу диэннэр миэхэ өтөн сакаастыыр киһинэн элбэх олох. Ону төһөнү кыайаргынан булара? Онно төһөнү оҥорорбунан. Холобура бу биир маннык ыаҕайа бу хастаах ыаҕай диэни Бу кээмэйдэнэр былыргыга маннык били туохха Ээ тугу кээмэйдэн? Сээкэйдэрин кээмэйдээн эбэтэр манна били туохтууллар. Сүөҥэйин куталлара. Кээмэй иһиттим бу. Ону маны оҥорорго холобур төһө кэм нааданый? Маны Ол туоһун ыллын, хайаатын. Бу туоһун ыллын, талаҕын быстын. Аны бу туоһун оҥорооһунун барытын суоттаатахха манна үс күн барар. Талах тыын, баастын. Бэлэм матырыйаалтан диэ. Үс күнү бу хасырда киһэҥэ оҥорор буолаani. Оннук хасырдаттан киһэҥэ Улаата улаатан истээн аайы үлэтэ улаатан иһэр буолда. Холобур, кээмэйэ эмиэ улахан буоллаҕына бытта. Оннук. Бу холобура арыы талаҕа арыы аҕыйах, маннык ыаҕайа почти икки күн барар. Икки күн. Ото тойон ыаҕайа диэн баар буолааччы. Улахан ол саар ыаҕас. Саар ыаҕас. Саар ыаҕаһы мин хаһы элбэҕи түөрдү тиктим быһылаах. Онтукайын үлэлээх хас нэдиэлэттэн боростуойун нэдиэлэ буолар. А так ыйаҥааран баар. Оттон бу кээмэйин бэйэн кээмэйдээн оҥороҕун дуу үйэлэтэр урукку били өбүгэлэрбит хаҕынааҕы туохтарга эмиэ майгыннатан оҥороҕун дуу? Мин аныгылыы тылан тылынан дизайн иин диэн буолар буолаа Ото холобура дьон курдах сакаастыырыттан сөп арыы иһитиҥин оҥоттороллор. Иһит арааһынай буолар. Маннык курдук арыы иһитэ буолта. Маннык гынан баран кырата. Кыра кырата. Ону хаппахтаах да оҥоттороллор. Билигин үйэтэ олоруйан былыргылар кэмнэр барда хаппаҕа оккулар. Оттон анаал хапахтаах иһит диэн баар буолар. Бу манна ити турар курдук. Сөп сөп. Уу ну оҕону Ити истэнэр тохторор быһаахта. Ити маллаах маллаах истэнэр. Бу кырата бу турар. Оҕо улахан дите. Былыргы баай дьахталлар отон тохторун Төре кыратык деген көрдөрүк хара маны. Бу туора улахан чүй баайы нелегер иһит Бу чабычах. Чабычах. Оҕолоро маны маннык туталлар. Уонна бу икки ытыктарыылаах буолар. Маны түгэҕэ икки хос буолар да? Түгэҕэ түгэҕэ икки хос буолар. Барта да? Барта. Чо бөҕө буолар дии. Туталлар, бу туттарыы Манна былыргылар иҥиир сабынан туттараллар. Билигин отон тугунан боростуой даабынан туттарыахха сөп буоллаҕа дии. Былыр сап кэмчи. Иҥиир сабынан туттараллар курдук. Бу бэйэн суоллугун дуу хайдах? Бу ити ытыттаралан былыргыда ити тистэринэ тураахтырылыктар бу. Аа. Билигин олус болбусуҥун үйэтигэр олус болсунун туттараккан. Суоллаан биэрэ булаан. Сыннатан биэрэ Аа, киирэ, инне түргэнник киирэр буолар да? Хуох уонна били мантан иһитин форматын ыларыгар үчүгэй. Бу холобура бу арый наһаа. Көбүс күнү буолбат. Манна арыы градус курдук дьэ 45 градуска тиийэ барыан сөп. Туоһуттан Тарбах үлэтэ тарбах кытаанах буолан айка Хин үөрэнэрэ буолу да. Деген киирэн бардахха бастаан ыарахан буолан онтон хин үөрэнэрэ буолу да. Онно киһи үөрэнэр кэнники. Оттон дьиҥинэн сүрүннээн дьахтар аймах хайбыта ди тигэрди. Оннук только эр дьоннор билигин бааллар элбэх тигэр. Былыр оннук буо, дьахталлар тигэн эрдэхтэрэ этэ. Онно эмиэ киһи тарбахтара айка буолар буолаайа. Аамай улахан тоҕуону сылларгатан тигээччи киһи аҕыйах тэтэн биирдэ киһи Гермогенов Пал Павлович тигэр этэ уонна ким да тикпэт этэ. Кини кэнниттэн мин эрэ хаалбытым. Эр дьонноттон онто кэнники билигин элбээтилэр. Хаамай улахан үлэн ханнык үлэтэй? Хаамай улахан үлэм маллаах эһит турар этэ. Сүктэр кыыс маллаах этэ. Уонна арба улахан холлоҕос диэн иһит тигиппитим. Кымыс кутар уһат. Кымыс кутар буола олох хаачыстыбаннай буолар уола. 100 киилэҥин истээх буолар ол. Аны харайара бар ди маннык киһи. Харай харайыта бар ди маннык тулдьар дуу эбэтэр туора арыыннан иин хотуллар. Бу оннук туох сливочнай арыынан ынах арыытынан сотон биэҕэ. Биирдэр хотоҕун дуу эбэтэр хоту сылдьыахтааххын. Хотон туох сыл балтараа иккиһинин сыл буолан барбатык машина. Иситтиттэ тасыттын кыратык сотон биэҕэ. Оччоҕо хайан хайыта барбат дии. Били арыы иҥэринэн кэһэр. Анньан көрүөххэ тутаҕын да. Таҥас тигэр курдук гынаммын таанан холоспоһаахта. Сүтүктэниэххин сөп. Ээ, сүтүк баар. Сөп буолуо. Эн хөп курдук да? Сөп. Анньаха хатта халгы. Халгы ньахха. Туора маары киэн кэбиһэн аны туга боло оны хатыыр дьоҥҥо биэрэххэ биирдэ оттон анньан көрдүм Һин кытаанах оттон сен киһи киирэр эбит бу. Иҥнэтэ сытыы буолан үчүгэйдик киирэр эбит. Бу туттарааһына холобура бу кэнники маннык сиэринэн тигиллэр. Аа, бу сыаҕынан иҥиннэрэн баран. Мантан көтөрөн ылаан дуу үрдүнэн тиҥэҕин? Отон көтөрөххө да көтөрбөккө да тигиэххин сөп. Били тигэн иһэн көтөрөр, көтөрөр буолаххына тигэн иһэн көтөрөҕүн. Биир өттүттэн саҕалаан. Кэнниттэн туттаран иһэн. Аа, тардан иһэн. Эн үрдүнэн тигэҕин да? Отон үрдүнэн да тигиэххэ сөп. Ону аккуратно иин булунан. Туга арыта эгин да. Оттан шоттан. Лин үлэн төһөл бээбите болой? Төһөл баҕатыкпытын болой? Оттон билиҥҥи төһүнчэҥин буолбута буолуо. Мин тикпитим ыраатта 93 сыллаахтан тигэбин. Ээ, ырааппыт. Онтон оттон ол саҕана үлэлиир буоламмын аҕыйах иһитигэн. Эһиил өссө 30 сыла буолар. Онтон пенсия тахсан бараммын дьэ ол. Сылгы биэһин 60 иититигэр аччаабыта. Бэйэн туох специальностааххын уонна ханна үлэлээккиний? Бэйэм сопхуоска рабочайдаабытым. Оһоолаа сопхуостарга диэн. Өр үлэлээтин да? Да пенсиялын үлэлээтэн. Пенсия Бааһынай хаастыбыт өкөн күллээбитим. Манна да? Олох Уус Алданна. Уус Алданна. Онтон ыал буолан, бурбуру бааһыран да, онно көһөн кэлиннэ. Манна көһөн кэлбитэ. Онтон саҥа хаҕалааччыларга туох диэн үбэлиҥ этэй? Сүрүннээн хайдах киһи туосчут буолан эбий? Сүрүннээн Тулуурдаах буолуо дии. Киһи тулуур, тулуур наада дьэ туоска. Хара маҥнайгы туос хастааһыныттан саамай бырдах мин көмө күлүмэн бырдах тыаҕа диэххин наада. Саамай туохтааҕа диэн бу кутурук бу кыл өрүүтэ. Онтон сиэл сиэли киһи ханнык баҕарар киһи өлүөн сөп, начаас үөрэниэн сөп, сиэл хамнаас эрэлгэ үчүгэй. Кутурук да? Бу кутурук арыы куотар, айыы кытаанах. Итини үөрэммит киһитэ ылсан сөп. Истэнньэҥ киһи эмиэ хайыры ылсыан сөп буолуо да? Истэнньэҥнэр отон арыы быдан түргэн буолаллар. Бile Ылыналлара да? Ылыналлара олох түргэн. Кылынан дьарыктанар дьоннор эмиэ ылыналлара түргэн. Тоҕо кинилэргэ арыый быдан чэпчэки буолар. Оттон адьас били дьарыктанан ииһинэн иҥин дьарыктамматах киһиэхэ кырдьык ыарахаттардаах. Ыраас ылсарга. Аны харах көрүөн наада. Уонна били киһи маннык киһиэхэ кэлэн үөрэммитэ быдан ылыннарыылаах буолар, били кинигэттэн олох ыарахан. Кинигэттэн үөрэнэ сатаабыт киһи элбэх, олох катарбат дииллэр. Киһиттэн үөрэнэххэ. Киһиттэн үөрэнэ Оттон эн холобур билигин бу туос иһититигигэ холобур хаамы сүрүннээн туох тарбаҕын хараҕын хайбылаа ди ноҕурусханалара буолла. Оннук курдук дьэ тарбаҕын ордук саамай ноҕуруската онно барар. Бурата тарбаххынан туттар буолан дьэ. Туос хастааны буоллун. Ону хайдах хайыыны холобур тарбаххын харыстыыр буоллаххына туох ньымалар баалларый бэйэҕэр? Бэйэбэр да. Айылҕа биэрбиндэр кырдьаан. Мин Сороҕор били туохтуубун, талахпын иҥин оҥорорбор китайский перчатканы маннык туохтаан бараммын төбөтүн быһан бараммын кэтэбин. Били кобра илиигин иҥин быһаргар алҕас бу маннык сытыы баҕайы туһунан алҕас быһан кэһиэххин сөп буоллаа дии. Бу талах Канцелярскай быһаҕын туттаҕын да? Билигин канцелярскай быһаҕын бу талаҕы иҥин кыһарга олох үчүгэй бу. Сытыыта иҥинэ. Уонна основном ол саха быһаҕа. Саха быһаҕа туттуллар. Бу туохха туос хастааныгар, талаҕы хайытыыга барытыгар саха быһаҕа саамай. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Семен Степанович Черноградскай диэн норуот маастара кэлэн ыалдьыттаатыбыт. Сүрдээх бу туос эйгэтин киһи мин өссө билбэппин да диэххэ сөп. Арыйбытыгар махтаныахайыҥ. Онон ким биир маннаттан тулуур, дьулуур наада буоллаҕа дии. Оннук манна туоска главное тулуур, дьулуур наада. Тулуурдаах, дьулуурдаах ылсан кырдьык ылсабын диэтэҕинэ иһин биирдэ үлэлэһэр. Онон дьэ ким баҕалаах оттон маннык учууталлар бааллар. Семен Степанович курдук оннук сүрүнэн үөрэниэхтэрин сөп буолаайы. Оннук үөрэниэхтэрин сөп. Онон махтанабыт. Онон көрөөччүлэрбит этэбит, маннык талааннаах, бэйэтэ дьарыктаах, эр бэртэрин билэр буоллаххытына биһиэхэ телеграм-каналбар Эр бэрдэ диэн суруйдаххытына тахсан кэлэр, онно суруйуҥ, кими өссө устуоххутун баҕараргыт. Онон суруйуҥ. Аныскы көрсүөххэ диэри.